Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Hunting 87 SC. Di video kali ini saya akan video hunting. Tadi saya lihat ada ruak-ruak, terus terkuku ya, deruk atau bahasa Jawanya, sama tikusan merah. Ini ya spotnya ya. Saya juga berangkat tadi jam 9, agak siang ya.
Ini ya, kita dapat 2 poin tadi. Spotnya lumayan, tadi ada burung tikusan mata merah, ruak-ruak sama tekukur. Perkututnya juga ada ya tadi ya. Tapi nggak saya shot ya tadi ya perkututnya, cuman saya videokan saja. Tadi yang pertama burung tekukurnya kita shot tapi kena di batang ya. Ini yang kedua kita kena pakai 2 kali pompa, cuman nggak langsung jatuh ya. Tadi jatuhnya di sebelah sana. Yang penting dapat ya, alhamdulillah tadi poin 2 lumayan. Sekian dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.